BIAG TIVTAO. Hello everyone! Kumusta kayo manan? Good morning, good afternoon, kan good evening. Kada kayo amin. Welcome to my YouTube channel, Jena Almoite Drama. Kumusta kayo manan? Sapay kumata nakaradkad kayo akanayon. Kan syempre, sapay kumata na salon at kayo akanayon. Salamat iti kanayo na kadayo mang subsuporta, mang subsubaybay kadagiti amin nga uploads tayo. Thank you very much. Sakbay ti amin, kablaawan tay pa the April Cruise, ni Taumingan Pangasinan, Arlene Ngotngot, ni Janice Lanuza, di Taoman, Alejandro Selga, kat manipudmat ni Jasmine Rivera, kayat nakablaawan nila kay na Dexter Rivera, kan duwang anak na Dajet, kan ni Jade. Hello kada kayo amin. Happy listening kada kayo amin. Hintay nga ro dandanggan ti episode 183. Dito'y drama tayo. BIAG TIVTAO. Mabalin ti umaya nakaw. Anyat masapol yu aya. Umayak man makiturog. Awan pagturugak. Ay na. Sumromantik habaw yun ako nak. Kitno at damat balayo. Awan nga road tay pagturturugak. Tinakaw dan. Umayak man makiturog hay may. Nagado ti pakariribukak. Nagado ti problemak. Iso ama balin ka di. Saan kayo amainay nayon apakaaboridwak? Ala, agawid kayon. Umayak makiturog. Sa anak nga agariwawa. Agtugawak lang iti sulay. Wano saan agidaak lang. Jak bumangbangaon. Jak agkut-kute. Amo kunti istalyo. Kari kayo akari. Ngam diyo mat matungtungpal. Ala, agawid kayo kitim. Mapan kayo iji balay ti kabsat ko. May mayat ijay. Tanalaw-lawa ti balay da. Apagtaray-tarayan nyo. Sa anak mo't nga agtaray. Maturugak. Maminsan man lang ti sao nanang. Talaga saan ngagpampanunod na dyan kabsat ko? Apay nga imbang na kayo dito eh. Amo namat nga adu kami ngagkakabalay. Awan lugar nyo dito na lang. Sa anak mo't apasalsali. Agpaigidak laang. Kahit asino ngayon tag na ijabalay yun o panawan nyo. Payam aga-agaw dagi jay. Hinagaw da ti balay ka. Adayamot mga agaw iti balay yun. Awan! Kabaw yun laday ta. Sa anak nga kabaw. Puno mait nga da nang agaw iti balay ka. Awan babayin da. Trespassing tararamidan da. Asino ayaw da kita? Tayo nakpapanawan ida. Pinapanaw ko idan. Inaldaw apapanawag. Ngam natangkan ti ulo da. Asino da aya? Dagi jaya marabutit nagaduda. Sumrumanan ti kabaw yaw. Ultimo marabutik. Kaapa yaw. Nagaduda nga raod. Makarengreng da pa'y mat nga raod. Kan ibusan da ti taraon ko ijay balay. Sige, tekan kayo ti pusa yaw. Tapno abugan ta dagi dyan. Ayawan, jak kaya ti pusa. Manjak. Anya? Agnaud ako dito'y balayaw. Jak kaya tantiaga away. Na. Ay, abo. Ay, na. Rabiing. Kumananta pa'y laag ni Nalang. No apay mat ngamin api naturog mo diti balay aya. Katamom lang arudan ang makarengreng no rabi. Nanang! Gusto man nanang! Maturog kayong ganay! Rabiu na yan! Engka nawahan. Unay matikas tuyan. Wag, mabit man lang. Nanang, mangan kayon. Dadapapanan tayo. Sa dinungay anak ko. Basta dapapanan tayo.
Intayo agpasya. Wen, Mangan tayo itinginginaan na restaurant. wen, Di ka tangandak itistipin ko wen, alalala. Mangan kayo nga ruday. Darasin nyo tagngal-ngal. Tanay, mataktakak una yan. Ala, sumrek kayon. Ay manjak! Jak kayat di tawi. Apay nga inyong jak di tawi. Saan ko nabalay day tawi? Tatinakaw da nga rudan day tawi. Sino ay tagyan dito? No diyo pag naidan, Manjak nga raw. didak pagpungtutan. Ha? San ko manatangkin ti ulo niya? Tapno na siya at kayo kanya. Uwan. San kayo arum-rumor dito balayo? Nalawag? Uwan. Nalawag anak ko. Sige, tayo nakagtrabaho. Di kayo mapan ijay balay. Makapuyat kayo. Makaringring kayo dyan. Uwan. Uwan anak ko. Sige, mapana ko. Ulitan. Di kayo rumrumor dito balayo, ah. Uwan anak ko. Umayak man. Ni, da kayo manan, ay napumanaw kayon, sakbay makita na kayo ti asawak nanang. Ang mga noan niya pa'y ti maaramid na kada kayo. Umayak nga raw. Lakay, adda ni nanang. Anyat gagara naman na ya. Diyak mo, umay mo kasarita. Apay nga da kayo man na ya. Umayak nga ron mat makilamay. Awan na tayo ditoy. Di tabalay ti kaaruba ti papanan nyo. Tadalam lamayan da dita. Saan na dito yaya? Kunadaan na tayo ti asawam. Ha? Hay, papanawam day tay inamhay me. Ang mga numalipatak bakit ti kasangsangok at malaw anak. Nanang, agawid kayon. Apay yaya! Pagawitan da! Kat makikarubak nga ron mag! Ah, Yawan na siya witi na yaw! Basta umayak, papanawan dak! Anyat klase yung anak! Awan utang nyo anay mga nakam! Mala. Sumrot kayo nga rin. Ingkayag kape. Ay me, Pagawid at tumatlayan ito damdama bakit? apay adi mo pa'y lapagawidan ni nanang. Malaman, di mo ko na apaturugam dito'y balay. Baybay ama maturog dito'y balay bakit? Tada na panunot ko. Dintuman ang pakaturugan no rabi. Kumanantan tumanan. Ano santan? Basta bay antangag na dito'y balay. Tada na panunot ko. Tangay dinan kaya ti agnaed ijay balay na. Ila ko kundayay. Anya? Wen. Asino ti mairanod? Datamat lang. Sana ya? Ha? Sige, makamu ka. Ngam imbag no saan nga umapal di kabsat mo. Bayam nga umapal. Awan mo ti maaramidan na. Tasyak ti inauna kada kami nga agkabsat. At nakabsat mo. Katsyak da ita. Rumbang lang nga agudwata iti mapaglakwam iti balay. Kansular ni nanang. Siyak ti inauna. Adda kanyak ti pangedden no ibingayan ka wano saan. Nanang, da kayo tagsaw. Bingayan nyo ti mapaglakwan iti balayo. Ay, jakam mo dayta. Inagaw damutan kanya. Apay ko mga ilakok pailang ay. Ilaklako nga rod ni Manong Jaime. O may dabayadan ng nubigat. Ay, jakam mo dayta. Urayawan balay kaun. Basta dapakiturugak. Ayusin. Awan bibiyang ninanang iti dayjay. Siyak tinangitalkan na iti amin. Iso adi ka makibiyang ditoy. Urayim ka di nga ikan kadamian. Sana kasta aman mandaran nakit din. Asino ka kumaamang manmandar kanyak? Basta jak ipalubos nga awan bingay ko.
Masapol nga agudwa tayo ti kwarta. Ne, ni manang ano rin kay agkalkal iti basura. Manang ano rin? Sino kay tayan? Di ngay intong akasinsin mo. Si kanintong. Ay, kunaktupay kita si ka. Sino kay tayan? Niintong akasinsin mo manang. Ay, anyat pitpilutom di taya. Plastik tay lakok man. Awan makanan. Awan pa'y balay kaon. Awan anak kau. Awan badaw. Awan chinilas kau. Awan namin nun. Ay sos, nabangsit day ta. Ay, ala, umaykan. Tagawid tayo ka balay. Pakanan ka. Ay, anyamat day ta nga aramidam manang umaykan. La. Yawid na. Ikaw na. Agnaid ka ni Jay balay no kayat mao. Ay, kayat ko Yawid na gayam. Ay, kayat ko Kayat ko launday. Apay aya nga ipilit mo ti makibingay iti kwarta. Kat awan mo't karbungam iti dayjay. Dakkel ti karbangak. Taanak-nak mo ni nanang. Itad mo matipan nakabingay ko Kukwak lang dayjay. Awan bibiyang mo iti dayjay. Adda! Ala huston, pagsasaritaan tayo anaimbag taytoy. Ayawan! Jak kayat abumingay day ta tao. Siyak takin kukwa iti dayjay. Agong gagidya kamsat! Oh, Gamrod! Ha! Agpulukan to iti kastar aramidan! Ala huston. Tapnawan tiriri. Agudwa kayo laangan. Oh. Dayta ti solusyon iti dayta. Tulog na, nunong. Tulog na. Tulog na, nunong. Ay, umaykan, tabangan tayaw. Manang, agsangsangit ka manan. Kailiw ko nagiti anak ko. Lagip ko, iniaw-awir kita. No aglampay na, kanta kita. Isalak kita, masuswag kita. No mabisin na, ikaw kita. Tikusa kita. No agtaray na, kat mainong mamda. Panguna kita. Ay, wag kita. Sano itirami ara ko makina. Kailiw ko ina. Manang, Kayat ko ina ngaw-awiran. awanan na kita nga inaw-awir mo ide, manang. Nagbalinda na gamrod. Managim bubukod ta. Kwarta lati adda iti ulo na. Di daman la mapanunod ti ado a sakripisyom idi ubing dapay. Tanumapan ka iya balay da. Habugan da ka, akaslaman no. Kayat ko ina ngaw-awiran. Awanan, saan da ka napagan ano? Nga bala, sana balay, tadaak maat kasinsain. Saan ka abaybayan? Si kangarutan daw awira kasinsain. Ay, tulog na, lulo. Tulog na. Tulog na. Maasya nakiti dayto ya kasinsin ko. Tulog na. Iswa siya timang puno. Iti
kurkurangan dagiti anak na ken kuana. Mapanakaw nintaw. Nay, ay papanamanang. Nagsapapailaan papananyo aya. Hinak mang opisina. Ha? Kaya kayat timala daw. Amangan numaunaan dak. Awan matrabahwakon nuag ladaw-ladawak. Ay namanang. Di ka madan mapanitayan dagiti basura. Amangan no kumaro ti uyek mo. Sensitibo tayon kadagita, tababakit kandala kay tayaon, manang. Ay na, napigsa ti resistensya. Diyak to payagsaksakay. Awan sakit ka. Ibagbaga na lang kabawak. Ngam saan? Awan ba't sakit ko kabaw? Ngam ibagbaga dakit dengad da kano sakit ko akasta. Ay, talaga ka day arumor ka, manang. Wala. Kaya supay ti mapaglakwa kiti kalkala ka basura. Intanto ang siyapeng. Ilibre ka, maning. Ay, manang. Natayan ni Manong Maneng. Siyak ni Intong. Katuan maut. Intong kunak maut. Ayawan. Ay, tulang kagayam. At napidot ko ije basuraan kasinsin. Kita mo. Sing-sing kan kwintas madagita mo. Nay, aguray ka. Saan sa matasinsinan nga alahas na kita? Imbalang da ije basuraan. Pinidot ko sayang. Sigurado ka nga imbalang damanang? Wan nga road, kita nadadaal, napugsat daytoy kwintas, naputad mo't daytoy singseng. Natadaal nga paisaw. Ay nga intanto ipakita iti pawn shop da kita. Takas ladakkel mo't tibalor da kita nga alahas, manang. Makita yung manang. Nabalor dagiti alahas anapidot yaw. Alay, nagadon na kwarta tinaglakwan ta kasinsay. Una, adanton pagpaagas mo, manang. Awan sakit ka. Awan ti rumbang agasak. Nitid ko na itakadagiti anak ka takaasid Anya? Ay, saan manang? Inaguman da nga rudan ti sanikom nga inada. Kan saan da ka napagan ano? Awan utang daan ay imbagan nakam. Ay sana, di mo pagsawan dagiti anak ko iti kasta. Tadakkel ti utang ko anay imbaga nakam kadakwada. Kano awan da, awanak ko mamut dito'y lubaw. Isu nga gyaman na kadakwada. Ay sus, baliktad manang. Isu dati rumbeng nga gyaman ken ka. Tanuawan ka. Saan da, ana itao? Basta, itad ko na ita kwarta kadakwada. Period. Ay, kwa, kastoy laangan manang. Agparamid ta iti store. Tag-store ka. Kayat mau? Ha? Wen, kan saan labas ta store. Agparamid ta iti uray basit abalay mau. Ngam, simentadaw. Tapno na tibkar. Balay nga da store na. Ay katuan na. Ngam awan mo't dagak apagpatakderak. Ay kadikan ka iti uray basit alute Tay pagpatakderam lang iti balay ka ni store mau. Kayat mau? Wala, kayat ko na ita. Eme, tulungan nak. Ilumang nak. Apa yan lakay? Naginom kami iti balay ti kumpare. Kat nagapa kami iti kasinsin na. Kat nalaw anak bakit? Anya? Kat? Isutin mo na. Dinipinsa lang ti pagik. Tsaking kagara ti palang bugbugugin ko na.
Intaray ta ni hospital. Tanapukaw na tipuot na. Anya ka magtanlakay. Aplakas tamot ng tararamitam. Agpada kay lay jakabsat mo. Awang pay limpyo kada kayo mat. Manugal jakabsat mo kat si kamat mamartag ka. Jak, ti mabalod bakit? Tulungan ako ma. Takunadang itarumda. Nukas na. Indarumda ka, kabagis. Huwag kabagis. Iso ka sa pulak ti dakkalagatan. Para iti kasok. Agpautang ka man. Kinapudno na kabagis. Problemak ti pagnaedan mi itan. Tanaila ako kung ti balay kan lote mi. Anya? Nukas na. Kapilitan nga rudmutan nga ilakok ti balay kan lote mi kini bakit? Adda ka di amom abayar kabagis? Ada. Diyan ang gatang iti solar kan balay mi, kabagis. Tulungan ka nga aglako dito istormaw. Taimba daon dagiti customer mo. Wan nga raod ka sinsin. Imado nga mi na dagiti suke manang. Si kagabi, hindi kaunaan ang nag-store dito yabanda. Wan nga raod. Katagyaman akan kakasinsin. Kapoy ti kanayo na panang tultulong mo kanya. Ay na, di mo panunutan na ita. Maragsakan na klaang, sa saan kaunayan naman naglilipat manang. Wan, mayat jayin resita da nga agas kanyak. Kaslapin mig sa akpayan. Basta ituloy mo ti agtumari ti agas mo manang. Di mo liwayan ti agtumar. Wan intong, agyaman akmanan. Uncle! Uncle Intong! Ah. Nanang! Adda kayo! Ha? Umay kami mananggal. Nanang! Nanang! Dagiti anak mo, dagi jay manang. May kami man! Dadagiti patpat gakunay nga anak ko. Ay na, intapas na kanida kasinsain. Kailiw na kayo, nanang. Nanang ko! Pakawanan na ko ma. Nung tinangtangsitan kayo iti kalabers. Ay na, anak ko yan. Di ulam mo, no kasano ti iliw ko kada kayo. Ipatpatag kayo unay. Pakawanan na, nanang. Ngamin. Kasla saan nga ina, tinangibilang kada kayo iti kalabes. Ipatpatag kayo, nanang. Ipatpatag kayo mo, anak ko. Ay, ayan dagiti asawa yung ay, kandagiti apo ka. Adada ni Tarwan, anang. Mabayin na nga muna. Ay, pastra kanyo ita. Ayaban nyo ita. Takayat kumat amara ko pidaamin. Nukasta, awan balayaon anak ko. Awanan, nanang. Nalakomin. Isong agab-abang kami iti pagnaedan mi, nanang. Ay na, nakakaasi kayo umat anak ko. Ngamno kayat yaw. Umay kayo nagnaad dito'y balay ko. Kanada-istor ko dito, uy. Saan na nanang? Tasan tayo nga umanay di tabalayo. No, agnaid kami dito eh. Budno day ta, nanang. Kan, mabain kami unayan kada kayo. Imbes ada kami timang tulong kada kayo, bayat ti panagbakit yo. Saan? Takas jaymet ngamin tinararamid mi iti kalabas. Anak ko. Kat di ka madanagan nanang. Takanayunan minti umaymang sarungkar kada kayo dito eh. Ngamno kayat yungat. Sumurot kayon kada kami iti dagos mi. Ay na, saanan. Tadyak mapanawan to'y istor ko. Umay kayo lata sumarungkar dito, anak ko. Uwan, nanang.
Ma'am, dagiti dadakkel mo. Taday tati armas mo amang kunod, itinapintas nga arapaap mo. Bueno, gagayam, di tan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biag ti tao. Insurat ni Jena Almoite. Agiyaman kami.